Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dulur-dulur, baraya-baraya kumaha daramang. Assalamualaikum. Ya ngawangok. Jalan-jalan ke. Bos. Ya mantau ya. Mantau dia. Kumaha juragan? Aduh sehat. Pada nginep nih dia ya. Oh pada nginep. Ya jadi saudara nih mau nginep. Aduh mantap nih mau nginep saudara nih. Ngecek ini hotel. Ngecek hotel saudara nih. Kalau misalnya ada suara aneh. Guys sampai kaget Kang Piki ini hotel nih. Hotel Lausan ini Kang Piki lagi di hotel lihat hotel saudara nih. Ini yang punyanya habis check up ya. Bersih-bersih sampai kaget ada suara aneh nih. Coba ini kamar mandinya saudara ya. Kalau misalnya mau bobo di dia bisa di Paromande berarti. Ya kumaha ieu bos itu bos sabaraha samalamna bos? 225. 225 225.000 per malam. Per malam gitu. Itu bisa nggak bisa kurang lagi itu. Nggak bisa segitu. Kecuali kalau kita bookingnya lebih dari 10. Oh iya, 10 bisa ya. Iya. Itu dikasih apa aja bos? Nggak dikasih apa-apa. Belum ada sarapan, belum ada. Paling juga ada teh manis sama kopi di ruangan tamu, ruangan wifi ada. Oh jadi ini ada berapa semuanya hotelnya guys? Di sini semua ada, di lantai 2 ada 12, kalau di lantai 3 ada 16. Jadi semuanya itu 29 kamar. Di 29 kamar saudara ini Kang iya sate namanya teh? Kang Dani. Kang Dani ya saudara, Kang Dani ya teh sangat baik sekali Kang Dani teh yang jaga ini ya hotel. Kalau misalnya saudara butuh hotel di Pasar Rebo, harganya berapa satu malam? 225.000. 225 per malam. Iya. Per malam. Kalau di bawah itu? Kalau di bawah itu ada yang family room, ada yang suite room. Kalau family room harganya 400.000, kalau suite room 500.000. 500.000. Dan ini juga bisa untuk acara pernikahan di bawah aula. Oh iya ya gitu. Sekitar 6 juta dikasih kamar 3 yang di bawah ya. Ya, makasih Kang Dani ya atas informasinya. Semoga Kang Dani sehat nih. Ini sangat baik sekali saudara nih. Biasa Kang Piki ada memanfaatkan waktu gitu ini lokasinya ya. Lokasinya ya Kang Dani ya. Oh, di sini aja tempat ini Kang Dani, coba lihat ke sini Kang Dani. Ya. Ini buat ruangan ruangan ini. Wadah medan hujan. Alhamdulillah sudah subuh nih. Nih ada ruang ininya buat tempat santainya, buat tempat ininya. Coba dudukan Kang ini di video dulu. Lagi panggil video tadi. Nah gitu. Oke sekarang saya baik duduk di hotel ya. Banyak terima kasih. Kalau misalnya mau ke Pasar Rebo tinggal ke Kang Dani aja pesan hotel ya Kang ya. Harganya di berapa kemarin teh? 225. 225 ya per malam. Ada yang 400, ada yang 500 itu yang kelas agak bagus lah. Iya. Ada yang VIP. VIP ya. Oke ya banyak terima kasih saudara-saudaraku yang sudah mendukung channelnya Fikri Awaludin. Semoga dalam berkah barokah dan dilancarkan rezekinya. Amin ya Allah ya Rabbal. Terima kasih semuanya kepada Kang Asep, Kang Muklis, pokoknya semuanya banyak terima kasih semoga pokoknya kum yang nggak disebut satu persatu
dibalas oleh Yang Maha Kuasa. Amin ya Allah. Oke, cukup sekian dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun Kang Gani ya. Ya. Ini ya. Yuk kita kembali ke laptop. Kembali lagi ke laptop ya saudara ya. Ini yang di bawah ya, yang ini yang harga ini kan ini, yang ini yang harga 400. Ini yang harga istimewa sekali ini, yang harga 400 sampai 500 nih. Oke ya, soalnya aku banyak sekian, banyak terima kasih. Cukup sekian dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.